งานเวบินาร์ของเราค่ะจะมีไฮไลท์ท็อปิกเป็นตัว Product ของ Nextgen ที่มี System Solution แล้วก็ Engineering Service รวมถึงระบบ Smart Monitoring และ Control ค่ะ มี Remote I/O มี High Speed Industrial Internet Services แล้วก็ Serial Networking Communication Module ค่ะสำหรับ Agenda วันนี้ค่ะเราจะเริ่มที่การ Welcome และ Introduction เกี่ยวกับบริษัทของเราค่ะ Nextgen Engineering ค่ะแล้วก็จะมีพาร์ทเนอร์ของเราทั้ง2ทีมทั้ง2บริษัทค่ะจะเข้าร่วมด้วยก็คือเป็น Product จาก Decowell แล้วก็ Maisvch นะคะจากนั้นเราก็จะปิดท้ายด้วยการเล่นเกมร่วมกันมี gift voucher ให้เป็นของขวัญตบท้ายค่ะแล้วก็มีdiscount ต่างๆสำหรับ Product ของ Decowell แล้วก็ Maisvch ค่ะเราก็สามารถลงทะเบียนเข้ามาสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนค่ะก็ใส่ชื่อเพิ่มเข้ามาได้เลยค่ะผมไม่ดู
ค่ะก็สำหรับใครที่เข้ามาในเวบินาร์ของเราแล้วนะคะ สามารถลง register ก่อนได้ เราก็จะเอารายชื่อไปเล่นเกมกันช่วงท้ายค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มกันอีกประมาณ2 นาทีนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเพื่อเล่นเกมท้ายรายการค่ะ เดี๋ยวเรามาลงทะเบียน แล้วก็รอเพื่อนๆกันอีกนิดนึงค่ะสำหรับไฮไลท์ที่เราจะนำเสนอวันนี้ก็จะมีประวัติของน่าจะเป็น overall ของ Nextgen Product ค่ะ ที่มี System Solution แล้วก็ Engineering Services ค่ะ แล้วก็จะมีระบบ Monitoring และ Control ค่ะ เป็นอุปกรณ์ Remote I/O จาก
พาร์ทเนอร์ของเราที่เป็นตัวแทนค่ะ แล้วก็เป็น Industrial Internet Services ที่เราเป็นตัวแทนเหมือนกันค่ะ แล้วเราก็จะมีระบบ Networking Communication Module ที่จะมาเป็นไฮไลท์ของมันนี้ด้วยค่ะ ครับผมในส่วนของโปรแกรมเซสชันถัดไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของที่มีการ Welcome Introduction ของทาง Nextgen Engineering เนาะแล้วก็ Partner Session ที่1จะเป็นทาง Decowell ครับพี่อีฟแล้วก็ Partner Session ที่2จะเป็นในส่วนของ Maisvch ครับผมแล้วก็เซสชันถัดไปจะเป็น Special Incentive ครับ for Customer นะก็จะเป็นการแจกของรางวัลหรือของที่ระลึกให้กับลูกค้าที่เขาเข้ามาชมเว็บ Webinar เราในวันนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายครับจะเป็นของ Exclusive Discount สำหรับคนที่ Register เข้ามาของเราเนาะแล้วก็ทำแบบสอบถามก็จะมีในส่วนของ Discount พิเศษให้ที่เข้ามาในวันนี้กันครับผมก็เดี๋ยวก่อนจะเริ่มนะครับผมจะทวนในส่วนของที่เป็น Topic Highlight กันอีกสักข้อหนึ่งโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้เริ่มในการออนไลน์เว็บมินารงาน Next Generation Connectivity for Automation ครับผม Remote I/O Industrial Networking Solution เนาะครับผมในส่วนของ Highlight Topic ครับอันแรกจะเป็น Nextgen Product System Solution Nextgen Engineering and Service ก็จะเป็นการพูดถึงในส่วนของที่ไปที่มาของ Nextgen Engineering นะครับว่ามีการไปมายังไงมีโปรเจกต์การทำนั่นอย่างนี้ยังไงบ้างครับผมหัวข้อถัดไปเป็นSmart Monitoring and Control นะครับผม ค่ะซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นการช่วย improve efficiency visibility แล้วก็รวมถึง monitoring ที่เป็น predictive maintenance ค่ะหัวข้อถัดไปค่ะก็จะเป็นโหมดของ intelligent remote I/O ค่ะ ซึ่งจะช่วยมาเรื่องของ integration แล้วก็ช่วยเรื่องของ reduce wiring complexity ค่ะ ครับหัวข้อถัดไปก็จะเป็น High Speed Industrial Internet Services ครับผมพี่อิฟตัวนี้ก็จะช่วยให้การสื่อสารหรือการ connectivity ค่ะเป็น real time แล้วก็ช่วยลด zero downtime ด้วยค่ะ แล้วก็อีกหัวข้อท็อปิกหนึ่งนะครับผมก็จะเป็น Serial Networking Communication Module ครับซึ่งก็จะเป็น bridge legacy devices with modern networks ค่ะ โอเคก็อันนี้ก็จะเป็นหัวข้อไฮไลท์ท็อปิกคร่าวๆของงานวันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะอัดรอสักประมาณ5นาทีก่อนที่จะเริ่มงานเว็บเนี่ยอีกทีนะครับผมก็ระหว่างนี้ก็จะรอในส่วนของทางลูกค้าเข้ามาอีกสักนิดหนึ่งเดี๋ยวเราจะเริ่มการ Presentation ครับผมครับสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับพี่อีฟสามารถที่จะสแกน QR Code ที่โชว์ที่หน้าจอได้เลยนะครับทางฝั่งขวามือด้านล่างเพื่อที่ท่านจะได้มีโอกาสในส่วนร่วมของการเล่นเกมแล้วก็การจับรางวัล เข้ากิจกรรม Lucky Draw ที่เราได้เตรียมตัวของขวัญมาให้ทุกท่านนะครับผมก็ท่านไหนที่ยังไม่ลงทะเบียนสามารถที่จะลงทะเบียนเพิ่มเติมได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ออนไลน์เวบินาร์ของเราค่ะ มีหัวข้อว่า Next Generation Connectivity for Automation Remote I/O and Industrial Networking Solutions ค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะก็จะมีอีฟและน้องต้นค่ะ จะมาเป็นพิธีกรดำเนินการตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ ก็เดี๋ยวผมจะขอไฮไลท์ท็อปิกอีกสักรอบหนึ่งก่อนที่เราจะไปเริ่มพรีเซนต์จริงนะครับพี่อีกสักรอบหนึ่งผมขอรอบสุดท้ายแล้วกันโอเคก็จะเป็นในส่วนของ Nextgen Product System Solution Engineering and Service นะครับแล้วก็ Smart Monitoring and Control นะครับผม Improve Efficiency Visibility and Predictive Maintenance ครับพี่ ต่อมาค่ะก็จะเป็น Intelligent Remote I/O ค่ะ Simplify Integration and Reduce Wiring Complexity ค่ะ ครับผมหัวข้อถัดไปจะเป็น High Speed Industrial Ethernet Switches ครับผม Ensure Real-Time Connectivity and Zero Downtime ครับ Serial Networking Communication Modules Bridge Legacy Devices with Modern Networks ค่ะ ครับผมแล้วก็ในส่วนถัดไปก็จะเป็นในส่วนของ Agenda นะครับของวันนี้เนาะก็ในส่วนหัวข้อแรกจะเป็น Welcome and Introduction ของทาง Nextgen Engineering ครับผม จากนั้นค่ะเราจะมี Partner Sessions จาก Decowell และ Maisvch ค่ะก็จะเป็นการพูดเกี่ยวกับ Remote I/O for Modern Automation ค่ะ แล้วก็เป็น Industrial Ethernet Switches and Networking Solutions ค่ะ ครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของSpecial Incentive นะครับ for Customer นะก็จะเป็นการเล่นเกมแจกของรางวัล เห็นไหมคะ สำหรับที่ผู้ที่ลงทะเบียนเข้ามา ครับ ก็เมื่อกี้น้องต้นพูดว่าเราจะมี Special Incentives ค่ะ for Customer ค่ะ ก็จะเป็นสำหรับทุกท่านที่ลงทะเบียนเข้ามาก่อนหน้านี้ค่ะ ซึ่งหากใครยังไม่ได้ลงทะเบียนก็สามารถลงทะเบียนเพิ่มเติมได้ค่ะ ครับผมในส่วนสุดท้ายครับจะเป็น Exclusive Discount นะครับผมสำหรับคนที่ลงทะเบียน ก็หลังจากที่ทำแบบสอบถามให้เราตอนจบงานแล้วก็จะมี Special Discount ให้ทุกท่านด้วยนะครับผม ในวันนี้เวบินาร์ของเราค่ะ ก็จะมีเป็นแบบ2ภาษานะคะ ก็คือจะมีภาษาไทยผสมกับภาษาอังกฤษในบางช่วงที่เป็นของพาร์ทเนอร์เราเข้ามาจอยค่ะ ครับผมว่าอันนี้น่าจะถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วแหละที่เราจะเริ่มเวบินาร์เนาะจะได้ไม่รบกวนเวลาของทุกท่านที่เข้ามาโอเค เดี๋ยวน้องต้นจะพูดเกี่ยวกับ Nextgen Engineering ซึ่งเป็นบริษัทของเราค่ะ ว่าเราเป็นใครทำอะไรบ้างนะคะ ขอเวลาแชร์สกรีนสักครู่ค่ะ เห็นไม่เข้าเลยก็สวัสดีอีกครั้งนะครับผมภัทรวุฒิปุริเศษเนาะเป็น Senior Sales Engineering ของNextgen Engineering นะครับผมเดี๋ยวเรียกสั้นๆว่าน้องต้นก็ได้นะครับโดยที่บางท่านที่เข้ามาอาจจะคุ้นเคยในส่วนของผมน้องออยน้องเต้ยพี่ยาหรือว่าพี่อีฟอยู่แล้วนะครับก็อาจจะเคยคุ้นหน้าคุ้นตากัน แต่วันนี้นะครับเราจะมาในนามของ Nextgen Engineering by Petro Instrument Corporation Limited ครับพี่อีฟก็ในส่วนของ Nextgen นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ พรีเซนต์ครับโอเค Nextgen Engineering นะครับเราก่อตั้งเมื่อต้นปี 2023 นะครับโดยแยกออกมาจากในส่วนของ Pico Group หรือว่า Petro Instrument ที่เรารู้จักกันดีนะครับผมในส่วนของวิชั่นนะครับ empowering your business with our solutions ครับผมก็จะเป็นสโลแกนของทาง Nextgen Engineering ครับผม core business ของ Nextgen นะครับก็จะมีใน3ส่วนหลักๆครับผมก็จะเป็น product System Solution ครับพี่อีฟแล้วก็ Engineering and Service ครับแล้วก็ในส่วนของProduct ที่เรามีจำหน่ายนะครับผมก็จะเป็นทางมุมขวาบน
ว่าจะเป็นทางแบรนด์ชั้นนำอย่างเช่น Rockwell Automation Fitness Contact Maisvch Decowell ในส่วนของ Aviva ครับผม Schneider Omron MIR หรือว่าตัว RFID หรือว่าไม่ว่าจะเป็น Product ของเราเองนะครับผมก็จะเป็น Nextnode หรือว่าตัว Nextgen ที่เป็นทางของ Nextgen Development ขึ้นมาด้วยตัวเองครับผมแล้วก็ส่วนอื่นๆก็จะมีในส่วนของ Design Service Installation ครับผม Advanced Automation Control System แล้วก็ IoT Smart Solution ครับพี่ ค่ะซึ่งวันนี้เราก็จะเน้นไปที่ Product ของเราในส่วนของ Maisvch และ Decowell นะคะ ครับผมก็ที่ผมได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นะครับในส่วนของ Pico Group เนาะเดี๋ยวผมจะขออธิบายให้พี่ฟังคร่าวๆหนึ่งก็ในส่วนของ Pico Group อะครับเราจะแยกออกมาจาก Business Unit ที่อยู่ใน Petro Instrument นะก็จะมีในส่วนของ Nextgen Engineering ที่ทำในส่วนของ Automation ครับผมมี P-Side ASSC Petrogreen QSC Pico Inc แล้วก็ในส่วนของ PPSC ครับพี่อีฟ ในส่วนของ Core Business นะครับก็จะมี3ส่วนหลักๆตามที่ผมได้แจ้งไปนะก็เป็น Product System Solution แล้วก็ Engineering and Service ครับในส่วนของ Product ก็จะมีในส่วนของทั้ง Industrial Device IoT Device แล้วก็ในส่วนของ IT Device เลยครับผมแล้วก็ System Solution ก็จะมีในส่วนของที่เป็น Industrial Automation ครับพี่อีฟRobotic IoT หรือว่าพวก Data Analytics ครับแล้วก็ในส่วนของ Engineering and Service นะครับแล้วก็มีให้ครบวงจรเลยว่าจะเป็นengineering design service providing หรือว่าในส่วนของ project management ครับก็เดี๋ยวผมจะขอซึ่งก็จะเป็นการยกตัวอย่าง System Solution ที่เราเคย provide ให้กับลูกค้านะคะ ครับผมในส่วนนี้ครับจะเป็นsystem ที่เป็นตัว Team Manager ครับพี่เป็นการมอนิเตอร์ในส่วนของหน้าจอตัว SCADA เนาะที่เคยอยู่อีก position หนึ่งเรามามอนิเตอร์ในห้องคอนโทรลอีกที่หนึ่งซึ่งสามารถที่จะมอนิเตอร์ได้ในระยะไกลเลยครับพี่ ค่ะซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นการลดการทำงานหน้างานของพนักงานค่ะทำให้สะดวกสบายในการมอนิเตอร์มากขึ้นค่ะใช่เลยครับพี่ในหัวข้อถัดไปก็จะเป็นตัวอย่างการอัปเกรดตัว SCADA หรือว่าอุปกรณ์คอนโทรลในระบบ Automation นะครับผมตัวอย่างนี้ก็คือจะมีการ modify ในส่วนของ SCADA เดิมลูกค้าเกือบหมดแล้วก็มีการติดตั้ง instrument เข้าไปแล้วก็ในส่วนของ controller ครับพี่ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นการอัปเดตให้ระบบเป็นตัวทันสมัยมากขึ้นเพื่อที่เราจะมีระบบรองรับที่ปลอดภัยมากขึ้นแล้วก็รองรับกับอุปกรณ์ใหม่ๆอย่างเช่นพวก IoT หรือว่า Wi-Fi Network ได้เยอะขึ้นค่ะครับผมแล้วก็ตัวอย่างสุดท้ายที่ผมจะขอยกตัวอย่างเนาะก็จะเป็นในส่วนของการ migrate ตัว SCADA หรือว่าตัว Team Manager ครับตัวนี้ครับเรามีโอกาสได้ทำในส่วนของ offshore ก็คือในส่วนของกลางทะเลเนาะตัวระบบ Team Manager แล้วก็มีการใช้ในระบบแบบนี้ด้วยครับพี่ก็ในส่วนของ Nextgen Engineering ผมก็จะrecap ให้ประมาณนี้ก็เดี๋ยวถัดไปจะฝากพี่อีฟช่วยแนะนำพาร์ทเนอร์ของเราในส่วนของ Decowell กับ Maisvch อีกทีนะครับผมขอบคุณน้ำอ้อมที่แชร์เกี่ยวกับบริษัทเราค่ะ Nextgen Engineering ค่ะถัดไปเราจะให้มิสเตอร์ชอนและทีมค่ะจะมาพูดเกี่ยวกับ Product ของDecowell ค่ะรวมถึงพูดเกี่ยวกับบริษัทด้วยค่ะ Welcome Mr. Sean and teams to talk about Decowell company and your products. Good afternoon, guys. Sawadika, and welcome to join this seminar. And thanks for the efforts of Nextgen. And here is my honor to introduce the company and the product for you. This is Sean from Decowell Automation, China. And I'd like to just introduce the company and the product by the below three parts: the basic information, product, and the customer cases. For the first step, we'd like to know that the basic information of Decowell. Decowell is established in 2016. Until now, we have more than 200 employees, and the sales revenue of last year reaches around $20 million.
And here is the development process. In the first 2 years that we released the new products, and in the second 2 years we set up the R&D center and to got all the mainstream protocol support. And in 2021 to 2022, we got the most investment value award in field of motion control. We also set up the Nanjing R&D center, and in 2024 to 2023 to 2024, we release more and more the new products. And here's the products we have. We have the PLC, the industry switch, the remote I/O module, and the bus swap terminals. And Decowell started the business in remote I/O modules. We focus on this, but we will keep the updating more and more products to enrich our portfolios. And for the customized solutions, we have 2 points. One is that we can develop the new features of the customer, and we also provide the rebranding service for the customer. For the R&D, we have 2 R&D center and 2 laboratories, one in Nanjing and in Wuxi. And every year we invest at least 20% of the sales revenue to keep updating the product and services. And around 35% of the employees are from the R&D center. And until now, we have 129 the patents, including the software and inventions. We do have the complete production procedures, including the SMT, the web soldering, the sample testing, and intelligent warehouse to guarantee at least 1 million pieces of the I/O modules a year. And we do 91 tests in 9 major categories to guarantee the performance and the quality. For the certificates, we have the C, we have the UL, and we also got some awards here, and the conformance certificate, the quality management system certificate we have. And the second part would be the most important part is about the products we have. And the FS, we call it the integrated I/O modules, which had been released in the market for around 10 years with all the mainstream protocol support and a compact structure, make it suitable for the customer who don't need much digital points. And on basis of the FS series, we also released a new generation of the integrated I/O modules. We took the module design, and here you can also expand from the single slot to dual slot. And all the mainstream protocol support, modular design, and how to swap function support. We do also support 16 and 32 channels, and we do have the 3 types of the I/O panels here. The European panels and 3-in-1 and ECAN connectors. If you choose the 3-in-1 and the ECAN connector, it can provide the power supply for the sensors. That means no need to configure extra power supply if you take these 2 different panels here. And we also do the sample compression between the FS and the ICE for the integrated I/O modules here. Not only the modular design, the how to swap, and expansion in ICE, it also has more the signal types, the digital, the relay, the analog, and the ICE has more flexible installation and connection methods. This one is the CARTA I/O modules here. And one adapter can expand it to the 32 modules, and one module supports 32 digits. And except for the basic the input output, we also have some special modules: the temperature regulation module, the temperature control, the encoder regulation, the high-speed counting modules, and some special communication modules here. Also, we released the new generations of the CARTA I/O modules we call RX series. The key feature of this series is the 3-section design. The terminal panel, the I/O panel, the communication panel, they are separate. It supports the hot swap. It's easy for wiring and commissioning. And the thickness of the single piece can reach 12 millimeters. We have 2 types, RX and RB. The difference between these 2 types is the response time. The RX has 6 microseconds, RB has 3 milliseconds. Also, like the EX series does, we also have some special modules in this RB series, like the temperature regulation
and temperature control and the pulse output modules and encoder regulation modules in this series. Except for the basic input-output I/O modules, we have the special ones. For example, the SD series, the IP67, the high protection rate, the dust-proof, waterproof, and anti-vibration. We also integrate the I/O link protocol in this series, so it can combine the I/O link sensors in this network. Another special I/O module is the iOS series for the discrete applications such as logistics, intelligent warehouse, and the packing. We use the PLC technology to transmit the signals and the power supplies at the same time. Meanwhile, there's no preference for the cables, that you can choose the common cables and also the ASI cable. We call this solution as greatly saving varying solutions. And for master's communication to the PLC, we use the Puffernet, ECAD, Ethernet IP, but for internal communications, we use the wire bus. This is 100% developed by Decowell. And let's have a look at the topologies. That one master supports 128 slaves, and one master supports 512 input-output. And one master, one slave communication distance can reach 200 meters. If you wanted to extend the communication distance, just add one relay module. That is okay. Then you got another 200 meters. So in total, the communication distance can reach 600 meters. Yeah, we do plan to build the wire bus as a solution. And we do make the side-by-side comparisons, and we found out that 4 strengths for the wire bus solutions. Number 1 is cost saving. If you take the wire bus solutions when compared with the conventional solutions, they cut the cost at least 35%. And the second is the stable performance. We got a lot of the feedback from our current customer. They say that it's quite good in performance and quality. And number 3 is that it's greatly improve the efficiency. A quick installation and easy commissioning then can reduce the lead time at least 40%. And number 4 is that you can build with the wire bus solutions to the ecosystems. That means that you can combine the motorized drum driver, the warp terminals, and reflector, the wire bus color, and also you can combine the wire bus converter in the future. So you can build the ecosystems with the wire bus solutions. Also for the last special I/O module is the mounted I/O modules. We developed this for the semiconductors. In most cases, they need to integrate the button, relays, dial, and different components in one PCB board. And that way is that we can customize the size of the I/O modules that in the PCB board. So we call it highly integrated space-saving solutions. Besides the I/O modules, we also have the warp terminals. We have 2 types, expandable one and the compact one. With the expandable one, that you can integrate at most 9 I/O modules and 24 solenoid warps, and it supports automation protocol. In the compact one, we also integrate the IP67, this high protection rate. Meanwhile, for these 2 series that is compatible with the SMC, the EX260 and EX600. That means that you can use the SMC solenoid warps in our basement, and also you can use the solenoid warps from the Decowell to the SMC basement. It's totally compatible. And here's the topologies that you can directly combine the warp terminals to the PLC. And if you use it for the discrete applications, then we combine the iOS series and the warp terminals. But if the network has the L-link sensors, then we can combine the SD and warp terminals, L-link sensors in one network. And this is the simple introduction of the products. And the third part would be the customer cases that we collect from our current customer.
And we are so proud that we have more than 10,000 customers until now and to cover more than 40 industries. For the big brands we work with like ABB and Fanuc and Kuga and Decowell L module is the default L module for ABB robots. And we do rebranding for Miller, and now we are in discussion with Phoenix Contact and Omron also for the rebranding corporation. For the other that pictures logos here that shows the top companies in China from different applications. And for applications, for the past few years, we sell a lot to the solar, the new energies, but with the fall down of these two applications, we start to find the other, the promising industries. So we found this and we will focus. That is the logistics, the 3C electronics, the packing, semiconductors, and automotive. And for the customer cases, I like to show you the different combination with the different brand of PLC and different products from Decowell. I just give you a quick review on this. Here is for the logistics, intelligent logistics sorting system that we use Siemens PLC and the discrete I/O solution, the iOS series. For the automotive, that we use Siemens PLC and the EX series. Semiconductors with Omron PLC, we use the WAV terminals here, and also the Tyro PLC with FX19 and EX series. In the packing, Siemens PLC and the WAV terminals, Adam Bradley PLC, Rockwell PLC, and with the EX series. 3C electronics, we use Mitsubishi and the FS series, Omron PLC here. For others, it's also widely used in different the industries. For example, the precision machine tools, we use the Siemens PLC, the RB series, and lithium battery coating process with Omron XPLC and RB series. That is the sample comparison introduction for Decowell our modules and WAV terminals. And thanks for listening. Thank you, Decowell teams, for sharing about your company and products, especially remote. เดี๋ยวพี่บรรพตค่ะจะเซลล์แมเนเจอร์ของเราค่ะจะช่วยรีแคปเกี่ยวกับ product ของ Decowell ให้ฟังแบบกระชับอีกสักหน่อยค่ะ โอเคสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับก็คือเดี๋ยวในส่วนของผมเนาะเดี๋ยวผมอาจจะรีแคปตัว Decowell นะครับคร่าวๆก็คือตัวproduct Decowell เองนะครับเขาเป็นตัว Remote I/O เนาะซึ่งในส่วนของการใช้งานครับพี่ๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วก็คือเราจะเป็นการเอาไว้ในการ extend นะครับพวก I/O ซึ่งเขาก็จะมีทั้งดิจิตอลแล้วก็อนาล็อกนะครับดิจิตอลก็มีทั้งที่เป็น NPN PNP ส่วนอนาล็อกก็จะ cover ในส่วนของกระแสนะครับแล้วก็แรงดันแล้วก็ในส่วนของเล้งต่างๆนะครับแล้วก็มี cover ในส่วนของการใช้งานนะครับใน industrial นะครับทั่วไปนะครับทีนี้ในส่วนของNextgen นะครับที่มีการจอยกันกับ Decowell ก็คือเรามีการทำสต็อกนะครับมีสต็อกในไทยนะครับแล้วก็เรามีทีมซัพพอร์ตนะครับในไทยนะรวมไปถึงในการดูแลซัพพอร์ตแล้วก็แนะนำการใช้งานนะครับรวมไปถึงการเลือก Product นะครับตรงนี้ถ้าพี่มีการใช้งานหรือว่าต้องการนำไปใช้งานหรือว่ามีคำถามนะครับตรงนี้ก็สามารถติดต่อทาง Nextgen ได้นะครับโดยตรงหรือว่าจะโทรมาที่Nextgen Engineering นะครับหรือว่าถ้าพี่ๆที่พอรู้จักกันอยู่ก็ติดต่อมาทางผมก็ได้นะครับทีนี้เบื้องต้นก็คือในส่วนของ Decowell นะครับเขาก็จะมีในส่วนของ Remote I/O นะครับเป็นหลักซึ่ง Remote I/O ของเขานะครับตอนนี้ที่มีจำหน่ายแล้วก็เรามีสต็อกในไทยหลักๆก็จะเป็นซีรีส์ในส่วนของ EX นะครับ EX Series แล้วก็ RB Series นะครับซึ่งตัว RB Series เนี่ยตอนนี้ก็ค่อนข้างมีลูกค้าใช้งานค่อนข้างเยอะแล้วนะครับในไทยก็จะใช้ในส่วนของการ extend นะครับตัว I/O นะครับแล้วก็ในส่วนของการนำไปวัดนำไปใช้ในการดึงข้อมูลหรือว่าไปวัดจากตัวเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ
ทีนี้ในส่วนของ Decowell นะครับพี่มีคำถามอยากให้ทางผมหรือว่าทาง Decowell อธิบายตรงไหนเพิ่มเติมหรือว่าอยากสอบถามตรงไหนเพิ่มเติมไหมครับผม ก็ขอบคุณพี่ยาที่ช่วยมาสรุปผลิตภัณฑ์ของ Decowell ให้เราเข้าใจกันมากขึ้นนะคะต่อมาเดี๋ยวเราจะเป็นส่วนสุดท้ายที่เป็น product ของ Maisvch ค่ะ Welcome Mr. Frank and teams to share about Maisvch company and your products. Okay. Kind of. Hello everyone. Thanks for your all coming to our webinar to share our details to you. It's a very honor for us to join this webinar and share our company information and some solution to you. And my name is Frank. Yes. So let's beginning of this some sharing of information. So about our complaint, we are the Maisvch technology complaint, and we are the global leading industrial internet communication expert. Yeah, we are also will be the world leading industrial internet communication expert. It is also our company field. So I will share about our Maisvch some details about the company overview. Yeah. So about Maisvch is located in the Wuhan city and high technology enterprise. So for this enterprise, we want to see we are in the China Optical Valley, and this is very important place in China. And in this valley, there's also many high technology companies like the Huawei, like Xiaomi, and also earlier or around our company. Yeah. About our company, we also have set up a number of offices in 13 provinces, like the Chengdu and Guangzhou and Shenzhen cities, and almost we have the more than 10,000 partners and 5,000 million connected equipment around the world. Yeah. Also about our brand, Maisvch, we are the top 3 brand in the China, and also we have the global business coverage like the European, like the South Africa, like America. Yes, we have the many customers around the world. Yeah. So about our company history, we founded in the 2001 years, and from now we have the 23 histories in China. And for this years and maybe next years, we will be IPO in the China stocking. Yeah. So you can see our company is developing very fast. Yeah, we just beginning with the serial computer, and from now we have the Layer 3 and some TSN industrial Ethernet switches. Yeah, for these ones, we want to see we have the many order as a qualification in China. Yes, the first one is the national level specialization refined and educated and new Nextgen enterprise. And the second is high and new technological rate certificate. Yes, also about we have some overseas certificate like CE, Russia, and some other very important certificates. For these certificates, I want to stress out is that we have the many cooperation with the government. Yeah, so we have the good relationship with the Chinese government and join the many very important and big project like that. Yeah. So why we get that honors? Because we have the 4 teams to get the certificate. The one is that we have the technology R&D center about the 17 people, and we have the
manufacturing more than 15 people, and also we have the marketing service centers more than the 18 people. Yeah, like that. Yeah. About the technologies, we have the new boundaries of the industrial at the instruction of the technology and the qualifications. Yes, every year we input the 33 research input in the technology, and also we have the more than 100 patents of the innovations. And about the production management, we have the 8 SIF, and we have also of the 8 number of product lines, and also we have the more than 15,000 number of shipments about that. Yeah. So about this, what about our product line? I will show to you about our product line. Yeah. So this one we have from the serial converter to the managing industrial switches. Yeah, and also we have our own software like the MW Cloud to connect all of our internet switches to get in the cloud and manage all the products together. Yeah. This is about our industrial switches. You can see we have the layer 3 switches, layer 2 switches, and some unmanaged switches. For the layer 3 switches, we have the 36 gigabit ports of the industrial managed switches. And for the layer switches, we also have the 82 and gigabit fiber and Cooper ports of that. Yes, for the industrial switches, what is different from the commercial? Because we have the industrial design and power input, support AC and DC current input, and also we support our own particle range. Yeah. Also, we have the modified function and support DDM digital dialogues, and also support storm control, and we also support the SMP, PVE, V2, and V3. And for the networking management, we also have the function about the web, TSN and SSH and the log management. Yeah. For the industrial switches, we have the unmanaged switches and managed switches, and also the bypass switches, some of the TSN switches, and also about the PoE switches. Yeah, this is some about our modules. So this is the customer BIOS module to build their own switches. Yeah, we also provide some technology to support you to build your own switches. Yeah, for this point, I will show you is about our new product, very popular in the market. Is about our industrial specific product. About this product, we support the Profinet and also EtherCAT. I want to stress out that this product is very smaller. It's very smaller than the MOSA and other advantage product, and also the price is very good. Yes, this is also used widely in the PLC and some automation industrial field. Also about our industrial specific, we have the industrial intelligent gateway and space for the mining, and also for the power sectors. Also, we have our own software to support our product. Yeah. Besides the industrial switches, we also have the industrial protocol gateway. For this product, it's not different. It's different from the industrial Ethernet switches because this is support Modbus address mapping and also have the AI functions. You can build your own software and your apps in from this product. This is, you can see we have the 5 kind computing gateways to support you to build your own software and secondary software constructions. Also about this project, it supports the 4G and the Wi-Fi and also the Bluetooth. Yeah. So you can connect the other products in different ways, like the wired and wireless. Yeah. Besides the computing gateway and other Ethernet switches, we also have some industrial server networking. I think this product is very important and used widely in the industrial field.
This is the most used to the Sarah to the Etherland. Yeah. You can see we have the Ethernet Sarah service and also the 8-port Sarah service, and also we have the CAN bus to the fiber service. This is all the industrial classes used in the industrial. And also we have the I/O control. Yeah. The first one we support the Modbus RTU protocol, and also we support the modified installation modes. Yeah. Besides the wire product, we also have some industrial wireless. We think that we also think the wireless is the future of the industrial. About the wireless product, we have the industrial AP and also the wireless AC bridges and 4G, 5G routers, and also we have the digital DTU and MBLT. From now, we have also get the MBTC of the AP in Thailand. Yeah. So next one we will share about our project cases of our product and some of the solutions. About our where the product we will be used into. I want to see about our product we used in the smart mine, smart city, and smart factory, also in the rail transit, and some of the intelligent transportation, and also it's a comprehensive energy. So we also cooperated with some big companies in China. So I will show you some of that. The first one I want to see, this is the one project of the smart driving project, intelligent driving systems. In the Incheon group. This is a very big group in China, and also established in 1915. Yeah, this is the 30 years in China about this product. From this project, we built our MAP Wi-Fi 6 wireless AP on the roof, and also some of our Wi-Fi 6 industrial AP, and used in some of the AGV cars, and used the gigabit Wi-Fi 6 AP, and all can control all the AGV cars in the automation factory. So this is future of the factory, and also is you cannot see any people in the factory, just of the AGV car to working in the factory. Yeah. About the second one, I want to see we also have the BYD cooperated with the BYD. Maybe in Thailand street and Bangalore street, we can see many BYD cars around in the street. Yeah, actually, the BYD in China, BYD China is the cooperator with the Maisvch. Yeah. For this one, we use the import 31001. This is the Wi-Fi server service, and use the wireless in the manufacturing. And also about this product, we provide RTU and the TCP protocol conversion function to achieve Salmon stalking with the host computer system. About this product, we provide the list of the factory manufacturing machines, casing the wireless local air network, and creates a stable and realized signal environment for the wireless networking of the machine. Also, about this project, we carry the equipment sales of nearly 20,000 units, and successfully docking established and Phonical, Siemens, and other machine equipment. And also we demonstrates the market strength in the field of the industrial wireless communication. Yeah. Another one is about our Layer 3 industrial switches and used in the highway project in the mountain system. Yeah. About this project, we have the deployment more than 500 Maisvch industrial Ethernet switches. And this network provides high bandwidth and low latency data transmissions channels for the systems such as video surveillance and traffic flow detection. And also it has laid a solid function for the construction of intelligent transportation system. Also about this product, we take very importance of the redundancy and the security. We also support the VLAN
solution and ACL case to provide the security. And also about the environment adaptability. About the working temperatures range is the minus 14 degrees and to the 75 degrees, in the line with the industrial environment and the EMC environment. Yeah. But another one is about the Chongqing Expressive Project Intelligent Chongqing System. Also about this project, we also used our layer 2 managing gigabit managed industrial Ethernet switches and some of the layer 2 4 gigabit managed industrial Ethernet switches. For these ones, also we have our own industrial grade switches and deployed to connect line device like the AI camera and the ETC antennas. And also the coin line supports the milestone self-recovery to avoid service interaction caused by the sync point of the failures. Yes, about this one. Another one we also used in the solar system and like the BMS and EMS and the PCS system, and also supported by line solution and QS priority divisions. Yeah. About this one is also used into the management industrial switches and some managed industrial switches. Yeah. Okay, for this one, you can see we have the many projects like the solar system and the smart city industrial case and some highway project, and also the realized project in the BYD and also some of the driving projects. All the solutions and our information to support you to get more smarter manufacturing, and also thanks to you to join our webinars, and also thanks to the Nextgen to give out the chance to join the webinar, and thanks again. Okay. Thank you, Maisvch team, for sharing about your company journey, especially your internet services and other networking. เดี๋ยวให้พี่ยาช่วยสรุปเกี่ยวกับ Maisvch products แบบกระชับสักรอบครับสวัสดีรอบนะครับก็ตัวสินค้าของ Maisvch นะครับหลักๆเลยก็คือก็จะมีประมาณถ้าทุบง่ายๆก็คือมีประมาณ3 ถึง 4 กลุ่มเนาะกลุ่มแรกเป็น Industrial Internet Service นะครับก็จะมีทั้งGigabit นะครับแล้วก็Service ที่เป็น Managed Unmanaged นะครับก็มันก็จะเป็น Standard ของอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับ Support VLAN นะครับสามารถทำ Ring Network ได้นะครับกลุ่มที่2ก็จะเป็นในส่วนของตัว Serial Device นะครับก็คือถ้าง่ายๆก็คือเป็น device ที่เอาไว้ convert นะครับแปลง Modbus RTU เป็น Modbus TCP นะครับ ISC85 ISC22 IS232 ครับซึ่งกลุ่มนี้ก็จะมีในส่วนของที่เป็น Fiber to Serial ด้วยนะครับก็สามารถแปลงนะครับตัว Serial วิ่งไปบนสาย Fiber Optic นะครับอันนี้ก็เราก็มี Product นะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของที่เป็นWireless Client หรือว่าพวก Access Point นะครับอันนี้ก็คือจะมีทั้งWi-Fi 5 Wi-Fi 6นะครับสุดท้ายแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว4G 5G router นะครับแล้วก็ตัวเรียกว่าเป็น Intelligent Gateway เนาะก็ตัว Intelligent Gateway เนี่ยก็จะมีที่สามารถ support ได้ทั้งเสียบสายซิมได้นะครับเป็น 4G เนาะแล้วก็มีในส่วนของ Serial นะครับรวมไปถึงถ้าเป็นรุ่นที่เป็นตัว Pro หน่อยนะครับก็จะเป็นในลักษณะของเป็น Gateway Bundle ด้วย Linux นะครับในตัว Linux ก็สามารถติดตั้งพวก Node-RED Grafana ใดๆนะครับหรือว่าจะเขียนสคริปต์ที่เป็น Python ได้นี่ก็สามารถใช้ตัวเดียวนะครับสามารถ develop ที่เป็นพวก device นะครับ Gateway ได้เลยถ้าท่านไหนถนัดในส่วนของ Linux อยู่หรือว่าจริงๆมันเขียนเป็นพวก C++ อย่างนี้ก็ได้นะก็สามารถเอาไปใช้งานได้เป็น Gateway นะครับไว้ส่งข้อมูลขึ้นคลาวด์นะครับ MQTT ต่างๆนะครับทีนี้ถ้าพี่ๆมีคำถามหรือว่าสนใจตัว Product ตัวไหนเป็นพิเศษนะครับก็สามารถถามได้เลยนะครับหรือว่าถ้าครับผมน้องต้นโอเคพี่ๆมีคำถามไหมครับตัวมีพี่ธวัชชัยนะครับมีถามมาในแชทนะครับตัว Maisvch
เรารับประกัน5 ปีครับผม